Huijak koktwmani bisingtwi khe Dharmanagar thana bai khopjak College Road Gaura Gopal Soroni amchaio tongnai Raju Debni nogo naitukmung khlaiwi 7.62 mm ni pistol tei 10 rounds bullet mankha Dharmanagar thanani police rok. Romjakha nokni nokphang Raju Deb. Patimungno twiwi sawi mankha, koktisalo huijak koktwmani bisingtwi khe Salgra hangkorni police super Jerma Darlong Dharmanagar College Road ni Gaura Gopal Soroni amchaio tongnai Raju Debni nogo naitukmung khlaikha. Bini oro 7.62 mm ni pistol tei 10 rounds bullet mankha borok. Logeo mankha kainwi mobile phone bo. Koktwmao sawi mankha, a pistol rok Dimapur ni simi tubujakha hwnwi. Phiyaba tamo khainani bagwi tubujakha mungsa srai srai khe sawi manyakho. আজকে আমরা গোপন খবরের ভিত্তিতে রাজু দেব, বয়স 50, বাবার নাম লেট রমণী মোহন দেব, ধর্মনগর মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল 10 নম্বর ওয়ার্ড। এখানে ওনার বাড়িতে রেইড করেছি। রেইড করে একটা অটোমেটিক পিস্তল, যেটা পিস্তলের গায়ে লেখা আছে 7.62, রাশিয়ান মেড সম্ভবত, আর 10টা লাইভ রাউন্ড, একটা ম্যাগাজিন আমরা উদ্ধার করেছি ওর বাড়ি থেকে। আর দুটা মোবাইল, ওর অ্যান্ড্রয়েড মোবাইল, সেটাও আমরা সিজ করেছি। আর এটা আমরা একটা কেস নিচ্ছি ধর্মনগর থানাতে, আর এটা তদন্ত চলছে আর কি। এই বন্দুকটা কোথা থেকে আনা হয়েছিল, স্যার? প্রাথমিক জিজ্ঞাসায় তো বলছে ডিমাপুর থেকে নিয়ে এসেছে। এখন তদন্তে বেরোবে কোথা থেকে নিয়ে এসেছে, কিভাবে নিয়ে এসেছে। স্যার, কারণটা কিছু জানা গেছে, মানে কি কারণে এই আগ্নেয়াস্ত্র আনা হয়েছে? এটা এখনো জানা যায়নি, জাস্ট আমরা জাস্ট এখন প্রাথমিক তো স্টেজ, খুব এখনো জানা যায়নি। আমরা তার ইন্টারোগেশনেরও সুযোগ পাইনি এখন, হ্যাঁ, তখন জানা যাবে ইন্টারোগেশন করে। Koktwmao saimankha, romjaknai Raju Deb chuwak phalmani logio kwbangma samung hamya bai bo gwdaljak hwnwi. Tabuk nainani banta manjakmani pistol rok tamoni bagwi tubujakha, a kubui kok rokno police rok kariwi de mano. Bureau Report, Kokkhorang.